nawr wedi cyrraedd yma ym Pencampwriaeth, y Trinwyr Ifanc yn osbarthiadau'r gwartheg Biff. A mae'r enillydd o dan 1 ar 15 yn erbyn yr enillydd dros 1 ar 15. A mae dan ni Rhiannydd Davies o Sir Gar, Rhiannydd yn wyres i Byrned Llywelyn Castell Cynen. Maen nhw'n cael llwyddiant mawr yma yn y sioe, a wedi cael llwyddiant mawr yma yn y sioe gyda'i gwartheg Hirgorn. A mae dan ni Cara Doggett wedi'n draw o Zela Newydd am wythnos yn unig. Wedi dod draw yma i brofi awyrgylch y sioe. Ac wrth i bodd yma wen o glist i glist a llunos ffwrdd sydd â fi'n gwmni o hyd. Mae'r ddwy yma wedi gwneud gwaith arbennig i ennill i dosbarth yn do i gyrraedd fan hyn. Oedd y dosbarthiadau mor gryf. Ie, dosbarth cryf iawn rhwng yr ddwy. A maen nhw rwan yn gwybod be maen nhw'n chwilio am, be maen nhw angen wneud i gipio yr wobr, yr Pencampwr, yr young handlers. A maen nhw'n gwybod, mae'r beirniad wedi gweld nhw, mae hi'n gwybod be mae hi'n edrych am. A gret i weld gymaint o ferched ifanc hefyd yn cystadlu yn y ddwy adran heddi. Mae yna ddiddordeb mawr iawn yn does yn y gwaith o arddangos a Sioe. Wel, mae'r beirniad wedi cymryd yr fin siow off nhw. Diddorol. So mae hi moyn o cerdded o gwmpas heb yr extra hand na i weld sut maen nhw'n delio da'r fuwch heb yr fatha rhywbeth yn cadw nhw'n ddistaw. Ie, diddorol iawn. Dyma be fydd arbrawf bach diddorol nawr. Wel, weithiau maen nhw... A prawf i'r ddwy? Ie, wel, weithiau dwi wedi gweld pobl yn swapio da i weld sut wyt ti'n handlo da ti ddim yn nabod. Ond, sa'i wedi gweld rhywun yn cymryd y ffin off nhw. Syniad da. Gawn ni weld sut maen nhw'n sefyll hebddyn nhw. Hwna fydd y sialens fwyaf. O, maen nhw wedi dod i ben ar gwaith yn iawn heb y ffin. Yn do. Do, maen nhw'n cerdded yn dda. Just rhaid gweld sut maen nhw'n setlo i sefyll o flaen y beirniad nawr. Rhiannydd fyna ar y dde, Cara ar y chwith. Mae fel y prawf cnefio yn y shed cnefio ddo, Cymru'n erbyn Zela Newydd. Pwy sy'n mynd fyna hi? Dyna ni'n gweld nawr Rhiannydd yn trial jyst cael coesau y buwch yr ucheldir fai fe nôl i'w safleoedd heb y ffon. Fel arfer, fydde ti'n gallu defnyddio blaen y ffon jyst i wasgu, jyst i diclo'r droed fel petai nôl i'w safle. A merch mor fach, mae'n anodd iawn i'w choesau i cyrraedd y coesau cefn na. Ond drychwch chi fyna nawr yn trial jyst cael y goes chwith na ymlaen mewn i trial unwaith to neu cael yr un... O, da iawn. Wedi penderfynu trwy'n rhoi y llall nôl chydig bach. Ie, a mae'r ddwy wedi cael nhw i sefyll fel maen nhw moyn, fel fod y beirniad nhw moyn sefyll, heb yr extra hand na. Rhiannydd nawr sy'n tynnu'r anifel ymlaen unwaith eto ac yn trial cael y dro'r chwith ymlaen i ni'n gweld i. Yr heffer bod Mae'n cael sialens, mae'n cael gwaith, ond mae'n gwneud gwaith da. Yndi, a mae hi'n cadw'i ffen, a mae hi'n gwybod hyn yw'r munud sy'n cyfri. Melissa Roberts yw'r beirniad yn pwyso a mesur. O'n i'n gofyn iddi am beth oedd hi'n sgwrsio gyda nhw pan oedd hi'n cael sgwrs gyda lawr yn y cornel bellan a ddigwyd. Ond jyst eisiau gwybod pa mor dda nhw'n nabod i anifel. O'n i'n eisiau gwybod beth o'n nhw melodd y rhinwedd gorau i anifel nhw a siwt o'n nhw'n dangos yna. A beth o'n nhw'n teimlo oedd yr un gweitha, siwt o'n nhw'n trial cuddio hwnnw. Ond mae wedi tynnu Cara ymlaen. Mae Cara yn y safle cynta. Felly Cara wedi mynd â hi. A nawr mi fydd yr un gath y gil wobr yn y dosbarth dros 1 ar 15 yn y mewn yn erbyn Rhiannydd. Ond na, o beirniad ddim angen hynny, oedd hi'n siŵr o'i phenderfyniad a wedi stico at y penderfyniad. Felly Cara wedi wneud wedi ennill y Pencampwriaeth i'r Trinwyr Ifanc yn adran y Biff. A wedi wneud siob mor dda arni. I feddwl bod hi yma am yr wsos. Mae'n bosib mae bore yma cwrdd i'r anifel yma a mae wedi wneud job cystal ar lle. A Rhiannydd hefyd chwarae teg wedi wneud jobyn ardderchog. Dwi wedi cael sgwrs fach gyda Cara yn gynharach. Felly ai draw i gael gair sydyn gyda Rhiannydd. Unwaith fydd y garden wedi cael ei rhoi.
Mae'r beirniad jyst yn esbonio i rhesymau nhw ac unwaith fydd hi wedi gwneud hynna. A maen nhw'n gael gair sydyn gyda hi, merch ifanc o Sir Gar. Wedi gwneud gwaith ardderchog war y teg. A mi ai fewn am sgwrs fach unwaith fydd y beirniad wedi gorffen esbonio i phenderfyniad. Wel, Rhiannydd Davies, llongyfarchiadau i ti? Diolch. Wedi ennill dy ddosbarth, oedd hwnnw'n gamp yn ei hunan yn dod yn ddosbarth cryf ofnadw, a nawr wedi dod yn ail yn y prif Pencampwriaeth. Ie, fi'n hapus iawn gyda'r result yn, ie. A faint yw'r oedran di? 14. A le wyt ti wedi dysgu ei arwen yn ei fel mor gampus a hyn? Wel, o'n i wedi mynd i'r Highland gyda hon, a des i'n ail yn y Highland hefyd yn y clas, a ges i ddim byd yn y Pencampwriaeth. So, i cael y Pencampwriaeth fan hyn yn Cymru yn rhywbeth special iawn. O, llai credu. Un ti yw hon felly? Na, fi'n helpu bobl gyda'r Highlands hyn, a maen nhw wedi galw fi menthyg i am y dydd. O, war y teg. Wel, oedd hi'n bihafio'n dda, ac oedd ti'n neud job dda hefyd i wneud siŵr bod hi yn bihafio. A sydyn iawn, ydyn iawn i weid mai dy ci yw Bernard Llywelyn? Ie, dy ci yw Bernard, ie. Ac i chi wedi cael sioe dda fel teulu'n dod gyda'r hirgorn? Ydyn ni wedi cael sioe dda iawn. Beth i chi wedi ennill? O'n i wedi dod yn reserf yn yr tîm o ffri ddo, a deithon ni'n reserf overall yn yr bryd. Wel, sioe yw gofio i chi unwaith eto. A ti'n be, fi'n credu bod ni'n mynd i weld lot mwy ohono ti fan hyn yn Llanelwedd yn y cylch man, di ni? Ie, fi'n gobeithio. Llongyfarchiadau i ti. Diolch. Diolch, Rhiannydd.